Nojko. Kwōn ba, kwōn ba, College of Eugene. College of the Eugene. Im maroñ ke men eo? Kōmpojak ke, ṃōḷapi? Ṃōḷapi? Ṃōḷapi. Koṃij etal ñan line kālik. Ṃōḷapi. Io, io, io. Koṃeañ aikuj in tag peier. Kab etan, kōmeḷeḷeiki ñan ajri raṇ im ba rej tōtōrtok, tōtōr waj innām tag pein raṇ. Okay, rule in ikkure ṇe. Aolep jouj im joḷọk aer keroro. Rule in bukure ṇe. Kwōj ettōrtok ñan jọọ innām jijet ioon bwijekaṇ im rupe bar tōtōr waj im tag pein etan ṇe, āne bar tōtōrtok. Koṃeañ jouj im kōmeḷeḷeiki ajri raṇ bwe ren meḷeḷe. Io, ebōk. Elōñ ke bar bujeñ? Elōñ ke bar bujeñ, jekani? Eti, bujeñ ko ippaṃ? Enaaj bujeñ. Ḷōmān aikuj an bujeñ. Leḷọk. Juon. Ruo. Jilu. Tok ñan raan jea, ḷap raan jea. Today we're having a digital detox, which, according to the internet, means time spent away from electronics and or internet. No phone, no TV, no computer, no radio. Wait, we're on the radio right now. Okay. We messed this up. Did not think of it. We're still on the radio talking right now. Still plugged in. Okay. This 30-second podcast is sponsored by 76 gas stations. 76, we're on the driver's side.